Ndibulisa bonke ootata, ndibulisa intombi, abantwana Nkosi Yesu bangcwele. Bathandekayo, nam ndiyabonga ithuba elihle. Nam ndibulela ithuba nam ukuze ndime, nam ukuze ndibalwe kwesi sixhenxe. Bathandekayo, nam ndithi ndiyabonga kunabo. Ngobabalo nothando lweNkosi Yesu. Ndibonga nam ukubabalwa, ndibonga ukuncedwa Nkosi Yesu. Ndingalibazisanga ke, ndicela sityhile kwincwadi kaJohane 19, sizafunda ke kwivesi yama-39. Incwadi kaJohane 19, sifunde ke kwivesi yama-39. Amlandela esuka, amlandela bayishiya imizi yabo esuka, amlandela esuka, amlandela esuka, amlandela bayishiya imizi yabo esuka, amlandela ethwele umnqamlezo besiya eGolgotha, bayishiya imizi yabo esuka, bamlandela. Amen. Masifundeni ke kulaa vesi yama-39. Xa ngoku uYesu wabeyamkela iviniga, wathi kugqityiwe, wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. Wathi kugqityiwe, wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. Amen ke bangcwele. Siva ke izwi elandulele lokugqibela, siva ke izwi elesithandathu, izwi elithethwa nguYesu. Ukuza kwakhe emhlabeni wayezozalisekisa izinto ezazithethwe ngabaprofeti. Wayeze emhlabeni ezozalisekisa izinto ezabhalwayo ngaye ezincwadini ezindala. Umama uDyantye sathetha kwilizwi lesihlanu edibanisa into ezimbini. Bazalwane, izwi elathethwayo kwincwadi zendumiso kwakuthethwa kusaziwa lobuKristu uzayihamba le ndlela. Bambi babecinga ubana uYesu ngexesha babembethelela bayamcima ukuze angaze baphinde livakale igama lakhe. Uthi umaxa ethetha eqalisa ukutshayelela, uthi banyuka bamandulela baya apho wayeza kubethelelwa khona. Bafika khona balibeka ityala libhaliwe phezu kwentloko yakhe, bathi lo ngunyana kaThixo. Babengazi bazalwane ukuthi ngenene nguye, kodwa kamva babuya bayingqina loo nto. Zakube izinto zonke zigqityiwe, baqale bangqina bathi ngenene ibinguye, kodwa ngoku uthi kugqityiwe. Ichapter yokugqibela yayivalwa igqityiwe bazalwane, yavalwa ichapter. uYesu kuza kwakhe weza ezowuchitha umthetho kaMoses. Umthetho kaMoses wawusithi izinyo ngezinyo, ubuhlabile mhlabe, ubuqhwabile sunike cala kwaba. Kodwa umthetho kaYesu yawuima lo, awuvala uYesu wawuima umthetho weHoho. Umbingeleli lithi izwi wayengena etempileni kube kanye ngonyaka, eze ezokungxengxeza ngenxa yabantu. Kodwa uYesu. Walicima igazi lebhokhwe bazalwane. Uthi ke ngoku ugqityiwe, ufezile owakumsebenzi bewunikiwe, wawucinywa, ugqityiwe bazalwane. Babecinga uYesu bambulele, balicimile igama lakhe. Uthi kuye uPilato, igunyo nalo phezu kwam ngokungenalo lihle livele ezulwini. Ethandile uYesu ngebengazange bamchukumise, ngebengazange bambambe. Uzokuvikela uYesu. Uye uThixo wamnikela kubo ukuze isibhalo sizaliseke. Wamnikela kubo uThixo esazi ubana kuzawugqitywa. Ivali ichapter yakhe ukuze ilizwe lonke liguqe kuye ngoba ungukumkani wamazulu. Ugqityiwe ke namhlanje uYesu owakumsebenzi ugqibile bazalwane. Indaba ke ngoku ishiyeke nawe. Kubalekile unikwe ikhuni, omnye bebalekile wayenza indima yakhe, wena unikiweyo indima ishiyeke nawe ukuphumula ngowakho. Indima ishiyeke nathi bazalwane, uthi ugqityiwe, ufezile wakho umsebenzi Yesu. Iyavala ichapter yakhe, kodwa akasoze azalityalwe. Amadoda amabini anceda umlwelo wayehlele etempileni, igunya abathetha ngalo phezu kwabamangaleli bakhe. Bathi xa bethethayo aba babini bayamazi Yesu futhi babekunye naye, kuba bava igunya banalo. Bazalwane, indaba ke ishiyeke nathi bangcwele, kugqityiwe.